pawlpi mi a hau penpen hi to tai ve. Kawlgam bup a minthang, mi minthang khempeuh pen ama kiangah kikhawm lo a om thei lo hi ta. Tua zahtaka Pasian hong zatsak Sia Sangpi tuni-ah eite tawh hong omkhawm a, ama tungtawn panin Pasian phatna late, thugennate za ding cih mawk pen lungdam lua hi hang. Aircon sungah, biakinn nuam pen sungah, tutna nuam pen sungah tu hithiat cih pen guai, hampha lua hang ei, hampha lua hang na na ci lai pak o le na kiangah, na kiangah. Oh, hampha lua hang ei, hampha lua uh ci ei, hampha lua ing ei. Tuni-in ah i siapa'n a pat pan a tawp dong ama deihna bangbanga hong zat nadingin ah hun Jesu min tawh a pia hi hang. Sia Sangpi Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Lungdam ei Sia. Zan nihna dong hong tonpih Topa minthang ta hen. Kei zong ka omdan nuam tektek a, zong cidam tektek le kha sung pan zong no suah tektek ing. Amen. A diakdiakin ah tuni a masa lama hanthotna hong nei, i it i zahtak Sia Gunang, Sia Daniel hi takah kimu thei ahih ciangin ah lungdam. Hiah amah om thei ding cih ka zak ciangin ah siate gen in ah, siapa zong hun tawm pia leng lunggulh lua ing ka cih ciangin ah, aman zong sang a, tuni tak hanciam a hi takah hanthotna hong neih manin ah kei ai tuam zong lungdam ko nuam ing. A masa pen in ah la lam pai phot ding in ah tuzan la nih sa ding hi ing. Amen. A masa penpen dingin ah, kum bangzah lai hiam bel thei khang in ah, ka gawn lai sam ka sau lai. Tua a, Siamah San Lun tawh amah zong hih sang gawng lai, ka ni uh a gawng khawm, tun thau khawm ci sam khang kin maw. Amah tawh la khat hong sa khawm nuam ung ei. Khutbetna tawh Siamah nu sam ni. Hih la pen Kawl la a, Sia Sangpi le Sum Tin Pa sak hi in ah, Zo la a kei le JK Kam in a mal ka bawl uh hi in ah, lamdang in ah volume khat ah Sia Sangpi in hong sakpih maw, tua hong sa khawm nung ei. D ai dia. D maw. Agape itna hong pia zo hi. It bang lo mite ading. Bawlsiatna thuak sin thisan hong luanna Calvary mual ka nilh ngei kei ning. Bawlsiatna bangzah tan thuak mah leh, itna tawh mawhna maisak hi. Nang le kei ading hong sih manin, dik lopi i dik hong tangsak hi. Pasian in nang zong hong it ai ve. Lawm aw, nang nial nai ding maw? Na mawhna tawh zuanin hong ngak lai hi. Khuamial sung gammang lai lai ding maw? A hihsa nuntakte nusia in, Topa ading i theiza in, hong piak lungdamna thu itna hong pia zo hi. It bang lo mite ading. Calvary mual ken ngil ngei kei ni. Bawlsiatna bangzah tan thuak mah leh, itna tawh a mawhna maisak hi. Nang le kei ading hong si manin, dik lopi midik hong tangsak hi. Lawm aw, nang nial lai ding maw? Na mawhna tawh zuanin hong ngak lai hi. Khuamial sung gammang lai lai ding maw? A beisa nunluite nusia in, Topa ading i hi thei zaw in, hong piak lungdamna thu genkhia ni. I nunna amah ading zang ni. Bawlsiatna bangzah tan thuak mah leh, itna tawh a mawhna maisak hi. Nang le kei ading hong si manin, dik lopi midik hong tangsak hi. A beisa nunluite nusia ni. Topa ading i hi thei zaw in, hong piak lungdamna thu genkhia ni. I nunna amah ding zang ni. Lungdam ei, Topa'n thupha pia ta hen. Siamah lungdam. Music hong tumsak i unaute zong khutbetna tawh muak ni maw. Lungdam ei, lawmte. Ina, la thak khat kei a ding maw, a ngahsa zong tampi tak om sam ni. Ina, Nong Theihpih Hi cih la khat hong sa nuam ing ei. Ina, Sia Abraham Thang i phuah hi ina, a sawt lo a kihawmkhia ding ahi Gualzo Jesu album sungah a pha ding la khat hi a. Hih la pen nungkum ina India, Delhi ah ka pai ina, amah zong tua takin na om ina, tua la hong makai ina, mipi in zong tha ngah mahmah leh lawngkha mahmah, kei ngiat zong tua laitakah om a, tua la ka zak ciangin ah khitui tawh Pasian i hoihna, Pasian i hong itna thakin ah ka khansa ciangin ah, siapa dong in ah, nang koi dan vaihawm na hiam ka cih ciangin ah amah zong album a hih sawm kei ahih ciangin ah, Zangkong nong pai leh hong theisak in, ken zong huh theihna dan in ah huh ning ka cih ciangin ah, amah zong hun khat ciang tung in ah, audio aw lam maw, lakhumna lam aman hong hih to in ah, a diakdiak in ah, i MTV, MV maw, music video zaihna lam tawh kisai in ah ken a late sathau nilhna omsa ngiat leh ngaihsa ngiat, tha zong ngah ngiat ka hih ciangin ah, ko i SB Production panin ah video zaihna khempeuh ko panpihna ka nei uh a, sawt lo in ah hong kihawmkhia ding hi. Tua sung panin ah hih la music tawh hong sa nuam ing, a pualam ah ka sakcilna hi in ah, i ngah leh zong hong sak khoppi dingin ah hong zawn nuam ing. Hih la tawh kha sungah a thakin ah tha la ding hi hang. Kuaman hong theipih lo ka luan hi. Kuaman hong telpih lo ka thum ka tauna aw. Kuan hong theipih dia? Ni hong tumin zankhua hong mial hun ciang, ka lampi khim bang zing koi lam zuan ding ka hiam? Kuan hong theipih dia? Ka kahna aw, ka luankhia hong nungsak. Ka thum ka tauna aw, nong dawng hi. A piangna khempeuh, ka tuahkhak thu khempeuhte zong, na theih loh kal a piang om kei, nong theihpih hi. Sunin ninin kei hong zawngkhalsak zel, zankhua mialpi in zong ka lametna khempeuh mei bang thengsak zel. Keima huhna koi pan hong pai ding hiam? Lauhuai huihpi tuihualten hong kimkot hun ciang, kuan hong theihpih diam? Ka kahna aw, ka luankhia hong nungsak. Ka thum ka tauna aw, nong dawng hi. A piangna khempeuh, ka tuahkhak thu khempeuhte zong, na theih loh kal a piang om kei, nong theihpih hi. Pasian theih loh kal a piang om kei. Halleluiah. Nang kuaman theihpih kei na cih laitakin ah Pasian in na tuahkhak khempeuh, na kahna, na khitui khempeuh hong theihpih Pasian hi. Tua Topa khut bengna tawh phat ding hi a. Ka mit tawh kong mu thei lo hang, kei nong mu nong tel lua hi. Ka khut tawh kong lawn thei lo hang, kei nong lawn lam tel lua ing. Ka mit tawh kong mu thei lo hang, kei nong mu nong tel lua hi. Ka khut tawh kong lawn thei lo hang, kei nong lawn lam tel lua ing. Ka kahna aw, ka luankhia hong nungsak. Ka thum ka tauna aw, nong dawng hi. A piangna khempeuh, ka tuahkhak thu khempeuhte zong, na theih loh kal a piang om kei, nong theihpih hi. Ka kahna aw, ka luankhia hong nungsak. Ka thum ka tauna aw, nong dawng hi. Leitung in hong it maw, hong mudah? A tawpna in khatvei lai. Leitung in bangci a na dawn sawm a? Hong it mahmah ei ci ding maw? Bang e? Pawlkhat in it, pawlkhat in it lo cih dan maw? Leitung in hong it maw, hong mudah cih ciangin ah i thusin ding khempeuh pen kei i hoihsakna thu hi lo a, ken ka zak ngei, ahih kei leh ka sim ngei laibu cih dan hi lo in ah, masa in ah Lai Siangtho sungah Pasian kammal siksan dingin ah, thalah thalakna nei ding hi hang. Kei i hoihsakna hi leh mi khat a ding hoih thei, mi khat a ding hoih lo thei ding. Mi khat a dingin ah kilamna om ding, mi khat a dingin ah kisiatna hi thei ding hi. Tua hi ciangin ah kisialna hi kei in ah, kei bang ka thuhilh sial in ah, nipi sial, koikoi ah ka thuhilh sial in ah, Topa aw, ka upmawh, hoih ka sak teng, ka upmawh teng hong gensak ken la, tua ni-ah ka muhpih ding, ka kimuhpih ding mipite a dingin ah, ahih kei leh mimal khat ciat a dingin ah na gen nop thute kei tung panin ah hong gen in ci-a ki-ap den ing. Halleluiah. Tuzan Pasian in nang direct in ah hong hopih ding hi. Halleluiah. A um mite khempeuh in khutbetna tawh kipsak ding hi hang. Halleluiah. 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 Khatvei ci lai ni, ei gei-ate kiangah, tuni tak Pasian kammal nang a ding hi ngiat ei maw lawm, na cisak o. Amen. Nang a ding ngiat hi ei. Halleluiah. Kei a ding ngiat hi ei. Halleluiah. A lungdam khempeuh Pasian phat ziazia ding khutbetna tawh. Halleluiah. Pasian kammal khat sim masa ni. Johan a lian 15. I thu bulphuh ding maw, tuzan a dingin ah. A lian 15, a neu 18 pan 19 hi. Lai Siangtho a keng i zongin ah, phone sung panin ah a en thei om leh zong na etpih un ci cial nuam ing. Leitung mite in note hong mudah leh kei a hong mudah masa ahihna thu na thei un. Hih leitung mite tawh a kipawl hi leh uh cin, leitung mite in amau pawlte hong it ding hi. Ahi zongin hih leitung mite lak panin note ka hong teelkhia a, amaute tawh kipawl nawn lo na hih manun a hong mudah ahi uh hi. Halleluiah. Leitung mi cih ciangin ah i muh, i kim le pam ah mimal hi masa lo in ah leitung in ah, hih khan sungah a tang ding i deih kawmsa in ah a mial ding zong deih kawm leng piang thei lo ding hi. Kitel thei dingin ah Kha Siangtho in thupha hong pia ta hen. Meikhlo ah meihonna le khakna nih bek om hi. Hong khawm kha khawm cih om ngei lo hi. Amen. Amen. Upna le uplohna mun khatah om khawm thei lo hi. Halleluiah. Thumanna le thuman lohna hun khatah, mun khatah om khawm thei lo hi. Tuzan Pasian hih takah ei tawh om khawm ei ciangin ah, Pasian tawh a kisai lonate khempeuh in ah na nuntakna sungah mun la thei lo dingin ah Pasian thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Hih tuibung sungah tui a dim om khin ahi ve. Aia, bang om khin ahi a, hih sungah? Tui a dim a om maw, a dim lo a om? A dim a om ahi ciangin ah a dang khat kithun thei nawn lo. Amen. I thun nop le hih sungah omsa khempeuh buakkhia phot ding. Tua hi lo in ah kithun thei lo hi. Tua mah bangin ah i nuntakna sungah Pasian tawh i tonkhop le a dang tawh kitonkhop thei lo ding hi. Amen. Halleluiah. Gen pha nuam lai ing ei. Pasian tawh i tonkhop le a dang tawh kitonkhop thei lo ding. A dang tawh na tonkhop le Pasian tawh kitonkhop thei lo ding. Amen. Pasian tawh a tonkhawm den dingin ah Pasian thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Khutbetna tawh Pasian phat ni. Amen. Tua hi ciangin ah ei le ei, i gei-ate kan masa kei ni. Ei le ei tuzan in ah kidong ding hi hang, i lungsim sung pan. Kei leitung in hong it mahmah maw? Ahih kei leh lam khat pan kei leitung tawh kilem lua maw? Ahih kei leh kei pen a bangci ka hi tam maw? Leitung ten, leitung tawh kisai ten kei hong en thei kei ve aw. Ahih kei leh kei hong nial den ve aw. Koi lamah a pa ding hiam cih, ahih kei leh koi lamah na pa hiam, koi lamah na om hiam cih pen tuzan Pasian kammal in ah a thakin ah tha hong pia ta hen. I omna mun a man dingin ah zong Pasian thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Tua hi ciangin ah leitung in hong it ding thu khat bek om. Amau tawh kipawl hi leng leitung in hong it mahmah ding hi. Lam khat pan leitung in hong mudah ahih leh bang hiam cih leh leitung tawh kipawl lo cihna hi pah lel hi. Amen. Ei Pasian umte pen Pasian in ah tua leitung lak panin ah hong teelkhia mite hi hang. Halleluiah. Leitung ah i nuntak hangin ah leitung mi hi lo hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Ei pen Pasian teelkhiat mite hi hang. Khutbetna tawh Pasian phat ziahziah ni. Halleluiah. I gei-a te kiangah gen ni ei, ei pen Pasian teelkhiat mite hi hang ei ci ni ei. Halleluiah. Pasian hong teelkhiat minam hi hang ei. Halleluiah. Kawlgamah minam tampi om sungah Zomi a kici nak leh Pasian um 99% bang om ni a kici a, a kiciamteh minamte cih pen sum tawh a kilei thei lo thupha hi. Halleluiah. Topa minthang ta hen. Halleluiah. Na innkuan min uh hong kilawh sialsial inah tuate bel leitung tawh kilem mahmah ei a cite i hih loh nadinginah Pasian thupha hong pia ta hen. Nang na min hong kilawh sial inah hih pa bel leitung tawh kilem kei lua, mun khempeuh ah kithuah dan zong lem lo, a kampaute zong bang dan hiam thei khang, ei dan tawh kisai mahmah kei ci-inah leitung in hong nial mite i hih nadinginah Pasian thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Ei hanginah mi i hih cianginah nial pen kithuak zo khol lo ahi ve. Naupang note, kei bang naupang note it mahmah, amau zong hong it thei inah, koikoi ah ka pai zonginah naupangte tawh kei kilem mahmah inah, khatvei ciang amau, ama kia na sim kap thei ahi ve. A kawm khatah bang ci nei a va ci leng, ka lawmten hong it lo. Ahih kei leh ka lawmten ko tawh hong kimawl ken, nang ko hong deih lo, hua lamah va pai un nang kia. Ka lawmten hong nial, ka lawmten hong notkhia cih tua pen amau khansa lua, kap ngaungau kei. Bangmah lunghimawh kei o, amau bang ci dia hong kholhpih kei leh zong phamawh kei ci leng zong amah pen kap kei. A lawmten amah a deih loh pen a kinial, a kinotkhia, tua pen kithuak zo lo ahi ve. Khat veivei cianginah leitung tawh ei pen bang ci dia kibulh thei vet lo maw, kituak vet lo cih den ciang zong teci pan nang nei toto ni inah, ka nuntakna sungah hun tampi sung leitung in hong mudah, leitung in hai hong sa, leitung in hong nial, leitung in hong deih lo na tuak ngei ing. Ahi hanginah tuni dong ciang Pasian thupha hong pia lai veve hi. Halleluiah. Halleluiah. Leitung in nialna na thuah khak leh nang pen a hampha mahmah mi hi teh. Halleluiah. Nang pen thupha a ngah mahmah mi hi teh. Halleluiah. Ahi hanginah leitung in welcome mahmah ding, ahih kei leh leitung tawh kiuitui mahmah dinginah kilem mahmah ding na hih leh bel lunghimawh huai hi. Amen. Ya, om Sia Daniel i tapa, ka nau dan, ka lawm dan inah ka kithuahpih Sia Khaipi maw, amah zong zing ciang khel thei dinginah za hanginah, amah teci panna tha ngah mahmah ka hi ve. Bang gen hiam cih leh, amah pen piangthak nai lo, kikhel nai lo, ahi hang worship makai ziahziah ci ahi ve. Zu bang dawn kawmsa mah, la khawng zong makai gawp manginah, ahi hang khatvei a kikhel nading, khatvei camp maw bang maw khatah, conference khatah aman makai inah, tua a sak la pen Satan in guallel in taikhia. Kawlpau in ah Satan di show you thap ye maw. Tua la amau tuan, khe tuan ziahziah, la sa ziahziah. Siapa hong kahto in ah, note pawl dawimangpa hawlkhia, aman no hong hawlkhia zaw inteh ci, ci. Ka thangpai lua ci. No Satan khawng hawlkhiat sawm, aman no hong hawlkhia zaw inteh. A cih ciangah a lungsim sungah bangci dia, Pasian lawnna ngah in ah tua zan pana Pasian in ah hopih in ah Pasian i itna le gupkhiatna ngah hi cih ka zak ciangin ah thangahna zong nei. Tua hi ciangin ah ei pen kua tawh kipawl, kua tawh kipawl lo cih pen siangtakin ah tuzan in ah i theih kul ding hi. Amen. I gei-ate kiangah nang kua tawh kipawl na hia lawm na ci aw. Amen. Amen. Halleluiah. Leitung in nang hong it mahmah a, nang zong it mahmah a, na kilem mahmah uh leh bel tua pen lunghimawh huai mahmah ta hi. Leitung in a tawm pen na khantawn sungah khatvei leitung i nialna na thuak ngei leh, na khantawn ah khatvei bekbek leitung i mudahna na thuak ngei leh, tuzan lungdam ko in. Halleluiah. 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 Dah ken, lungneu ken. Amen. Tua pen nang hun bek a thupha hi lo a, na muh nai loh na tu na ta khang dongin ah na at kik ding thupha hong suak ding hi. Khutbetna tawh Pasian phat ding hi hang. Amen. Halleluiah. Pasian, Lai Siangtho khat sim lai ding hi hang. Mate a lian 6, a neu 24 maw. Tua sim lai ni. Tua takah zong bang na kici hiam cih leh, kuamah to nih sila hi khawm thei lo hi. Khat mudah in khat it ding a, khat tungah thuman in khat simmawh bawl ding hi. Note in Pasian na le leitung sumna na semkhawm zo kei ding uh hi. Amen. Halleluiah. To nih i sila semkhop theih ding thu om lo hi na ci hi. Khat i sawl i sep leh a dang khat i sawl pen kisem thei nawn lo a. Pawlkhatte kisem khawm thei e ci zong om sam in, ahi hangin ah a tel thei dingin ah Pasian in thupha hong pia ta hen. Amen. Pawlkhat nate pen kisem khawm thei lo hi. Kei bang Pasian hehpihna tawh la khawng sa in ah, music tum zong professional a siam, ka siam lo hang uk mahmah kai ve. In ah, guitar bel rhythm khawng ciang ngah maw, a lead khawng bel sin ngei lo i cianga limtaka zong kitum thei kei in ah, bangmah kisin ngei lo i phawtphawt ai cianga. In ah, i zakna khawng tawh, i muhna khawng tawh kitum hin. Bass khawng zong uk mahmah kai ve. Ahi hang, kei pawlkhat in zong gen maw, pawlkhat music a siamten zong gen in ah. Khatvei vang ko New Zealand ah gospel pai in ah. Mi zong tampi tak, bangci dang sam zo lo ei cianga, kei pen la sa kawm le bass tum kawm ding ciang sam uh ai ve. La sa siam Songten pate tawh maw. Pai in ah. Haksa mahmah hi ve, bass tum kawma lasak pen maw. Amah i lawh dan kibang lo e. A lamal i lawh pen ahi dan hi leh a bass pen tang khat ta tum ai cianga, ahi pen manlang, ahi pen tang khat ai cianga lem vet lo. Hih khawm thei lo. Tua pana, guitar tum siam Ku Bawi ci zong pai in ah. Piang mahmah kei vaw, bass tum kawma lasak pen ci. Tua le nang lead tum o ci a man guitar hong pia in ah. Tua tum kawma bel lem sam. Pawlkhatte bel kisem khawm thei. Ei hang pawlkhatte pen kisem khawm thei lo ai ve. Kha thu ah zong i tel nadingin ah Pasian thupha hong pia ta hen. A masa kong cih mah bangin ah meikhu pen honna le khakna hih khawm cih om ngei mahmah lo ai ve. Ahi na le hong dingin ah khak ve, khak kawm ding. Tang dingin mial veve ding cih om lo ai ve. Amen. Halleluiah. Kitel inteh maw, halleluiah. Kitel dingin ah Pasian thupha hong pia ta hen. Nih om khawm thei lo. To nih sila kisem thei lo. Leitung i sawl khempeuh sem kawm a, Pasian deihna zong sem ding cih pen lem thei lo ding hi. A lem thei hun pawlkhat om ding, a lem thei na pawlkhat om ding, ahi hangin ah hun khat teitei ciang na teel kul hun tung ding hi. Ka cih ciangin ah mi khempeuh Pasian na sem ding, minister hih ding, pastor sem ding a ci hi keng. Ahi hangin ah nang i nuntakna sungah na teel ding ciangin ah Pasian deihna le leitung deihna teel khawm cih pen hun khat ciang lem nawn lo ding hi. Tuzan a teel khial lo dingin ah Pasian thupha hong pia ta hen. Mantakin ah a teel thei dingin ah Pasian thupha hong pia ta hen. Khutbetna tawh, upna tawh kipsak ding hi hang. Amen. In, i thubulphuhna zong Pasian tawh a tonkhawm minam i ve. Amen. Kiging khol sam keng, ahi hang ka lungsim sung suak in ah, pasal nih khawng khat nih hong kah to dih uh, hehpihna tawh, volunteering maw, a lem peuhpeuh nih bang. Bangmah haksa lo hong sawl kei ning maw. Khat kisam lai. Lau kei o, lau kei o, bangmah hong sawl lo dih. Ai, a thau zong kici ngei maw. Thei khol lo pi a ka sap. Pasian tawh tonkhawm, ahih kei leh mi khat tawh tonkhawm. Ken amah tawh zong ton, gentehna bang, nang hua lam ngat o leh. Nang hih lam ngat o. Hih ci o. Hih dan hih la kitel zaw, dam hih lam ah. Hih dan, hua lam. Hih lam ngat o. Amau tawh gel om. Ken tha zong kicingsa mahmah le muanhuai mahmah in ah tonkhoppih ding a teel sawm kai ve maw. A dang in ah na ngaihsun kei un la. Amah tawh pai leng bel khat peuhpeuh leh zong, bangci dia, hong huh zo ding, hong dal zo ding, muanhuai mahmah ding ci. Amah zong la muanhuai veve ding. A nih a, amau a pai nading mun kibang nawn lo. Direction khat pen hih lamah, khat pen hih lamah. A tua pen ken a nih uh a tawh tonkhawm nuam leng bangci piang thei mahmah ding. A tel thei dingin ah Pasian thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Amaute kiang lak pan bel kua Pasian, kua Satan cih bel tel nawn dah nin maw. Gentehna i ciangin ah. Ina amah tawh pai ding leng, nang pai uh leh maw. A tonkhawm kai va kote gel. Amah tawh ka tonkhop leh kei hua lamah tung ding cih pen teicha hi ve maw. Amah tawh tonkhawm a, a tua kawmkal mah ina amah tawh tonkhawm nuam ina hua lam pai nuam cih om thei lo ding hi. Teelna i cih ciangin a khat bek a kiteel hi. Halleluiah. Teelna i cih ciangin a khat bek a kiteel hi. Halleluiah. I gei-ate kiangah nuihsan sa na gen ni, khat bek a kiteel ai maw ci uh. Amen. Halleluiah. Ina a tua kawmah amah tawh tonkhawm nuam leng, amah nusia phot dingin ah amah tawh tonkhawm leng bek kipaikhawm thei ding ahi ve. Amen. Amah tawh ka tonkhop laitakin ah a dang khat tawh kei tonkhawm thei nawn lo. Amen. A kitel hia? Khutbengna tawh muang ni ei lawmte gel, lungdam ei. Amen. I nuntakna sungah Pasian deihna bangin ah i pai nop leh a dang i nusiat pawlkhat om loh phamawh hi. Amen. Tina i siapa Sia Gu Nang in hong gen ciangin a tha ngah mahmah ing. Ka kha zong lawp mahmah hi. Tuzan Kha Siangtho in i vekpi in ah a kibangin ah hong paipih hong tonpih hi cih kilang mahmah hi. Tua Kha Siangtho khutbengna tawh muak ding hi hang. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Tuzan a dingin ah ka kigin ciangin ah, ka cih det dan a maw, kisialna hi lo, ka thuhilh ciang a tamzaw ka tuah ngei, ka sin ngei, ahih kei leh Pasian in kei direct a hong gen cihte gen zaw ing. Teci panna. Khatvei ciang ken ka nu kiang dong. Teci panna pen gen den leng bangci ding hia le, kicimtak ding hia le. Ahih kei leh a thakthak gen leng hoih ding maw ci a ka neu lai gen ngei ka hi ve. Ka lasak kawm a khualzin laitak a maw. Ka nu in ah teci panna cih pen i tuah khak thu, i sin khak thu ahih manin ah kuamah in a tuah ngei loh nang tuak in ah nang teci pang khuan a ngah na hih ciangin ah bangmah lunghei nei kenla teci pang den in, gen den in ci ahi ve. Amen. Na nuntakna sungah Pasian hong piak teci pen Pasian minthan nadingah na gen det ding hi. Halleluiah. Topa minthang ta hen. Amen. Tua dan teci a ngah mi, mimal khat ciat hong suaksak ta hen. Halleluiah. Ina ka ngaihsut sial ina ka muh ngei loh ka pute hangin ah lungdam ka ko den a. A sawt lo khat ina nung deuh a ka ngah i leh YouTube ah, ei mi, ei Zomi lakah lasa siam mahmah le i zahtak mahmah siate, Ngabengte maw, tua sia khat ina a gen. Tua va ngai kha dihdih ina ka ngaih leh ka min bang na pa kei, aman na lo kei. Ina tua zong Kha Siangtho i lamlakna hinteh ci a, um ing. Ina ka theihsasa zong ina tua ka zak cianga tuzan a kong gen ding zong Pasian i Kha Siangtho i confirmation hi ci a thak ina ka tel a gen ding, ka khensatna hi. Ina ka pu sawnte maw, ka pa in bel, lungdam tak le kipak tak ina ka neu lai pek uh a hong gen det pen ei pen khang lina, Pasian thu um khang lina, khang ngana hi hang ci a aman hong genpih den ahi ve. Ken tua leh khang lina ci leh a tua ma teng e leh ka ci leh a tua ma teng pen Pasian a um nai lo panin ah ei pen i pute panin ah Pasian hong thei uh a, tua panin ah a khang a khang in ah kizom a, no khang dong Pasian thu um suak hi ci in ah ka pa i tu, ka ute i tate ciang dong zong Pasian a um mahmah thu umte hong suaksak Pasian Topa minthang ta hen. Halleluiah. Tua tangthu ka gen sialsial in ah ka muh ngei loh ka pute hangin ah lungdam khitui a luang den a, ka muh ngei loh ka pute hangin ah ka kipak mahmah a, ka muh ngei loh ka pute i upna ka zahtak mahmah hi. Halleluiah. Halleluiah. Ina, tampi in zong kei theih sang zong thei zo nu cin ah, teisei in ah ang gen nawn dah ding in ah ka theih ciangciang le tuzan a ding in ah i thalak ding ang gen nuam ing. Ina, innpi panin ah, Tonzang innpi panin ah maw, a tuamtuam le kigen maw, kihawlkhia ci dan kigen, ahih kei leh kiom thei nawn lo ahih ciangin, ahih kei leh vai tuamtuam tawh ci dan a bel kigen, a kigen tuamtuam zong om in ah, Ka pute uh, Pu Thang Nok te, Pu Ngul Vial te maw, tua pen ka pute uh hi a, amau Pasian thu hong up ciangin ah nidang ngeina dawi thueih cihtak bawl, ahih kei leh amah i ngeina sepdante, ahih kei leh zu dawn cih khawng a, tuate amau hong ut nawn lo ahih cianga om theih loh ding danin ah, a manlangah i cia gen ziau le kiom thei nawn lo. Tua panin ah amau a khua uh nusia in ah, ka pute uh pen kei theih dan ah sing lamah, tittaw lamah amau kumpi nasem dan ahih cianga tawkaung cih khawng hih tuak in ah, amau kumpite kiangah khuan na ngen in ah, khua sat theih nading khuan na ngen uh hi. Tua panin ah amau, tua amau i neih le lamte, amau i lo, amau i inn, amau neihsa teng nusia ngiat a, a dang thu hang hi peuhmah lo, Pasian a up man uh a tua teng nusia amau hong paikhia uh hi. Topa minthang ta hen. Amen. Tua panin ah bang khua hong sat uh hiam cih leh, Nahnuai cih khua hong sat uh hi. Amen. I theih kim dingin ah Sia Mung Tawngte, Sia Kam Haute i khua zong hi a, ka pute i tua a phut khua hi. Tua panin ah Japan gal hong piang in ah, hong pian cianga Pu Thang Nok i a nau Pu Ngul Vial pen taklam khua sat dingin ah khatvei hong kithawi leuleu in ah, khuan ngen in ah, tua pan a ngah ciangin ah taklam khua hong sat leuleu a, ko pen tua lamah, taklam lamah, Pu Ngul Vial lamah panan suak ei ve maw. Tua ahih cianga Sia En Note pawl, Sia En Note, ko ka pate uh maw, ka pute uh, tua pan hong kizom suk in ah, tua ka ngaih cianga, tua thu ka ngaihsut sial a, ka khitui, lungdamna khitui luang den ahi ve. Amau a dang hang bek hi lo a, Pasian tawh tonkhop ding a teelna hang bekbek a, a neih a lam, a inn uh, a lo a vek a nusia a hong paikhia ngamte ka pute ahih manin ah Pasian min phat mahmah ing. Halleluiah. Halleluiah. Tuhun danin ah Facebook ah zong kiten kei, certificate zong kipia tuan kei, pahtawina zong ngah tuan kei uh. Ahi hangin ah amau a tonkhoppih ding Pasian mah na teel uh hi. Halleluiah. Halleluiah. Leitung in na budah mahmah hi. Tua laitakin ah kisang thei vet lo. Hih pen ngeina om lo hi. In tua Sia Khen Mang maw, ama gen ka ngaih ciangin a tha ngai in ah, in a tua a pu in ah a angah koih in ah zu 10,000 in ah zu dawn uh a cih ciangin ah amau upna tawh bang kituak nawn lo ahih ciangin ah zu na dawn nuam nawn lo a, a pu in ah, no, mite leh tapidaw a suak pen sum nei lo, nek ding haksa, tuate bek in ah tapidaw a suak hi. No sum hau mahmah zong kicing lel a, tua kawmkal ah bang hang tapidaw a suak nuam se na hiam ci a na gen dan hi. Hauh nading bek a tapidaw a kisem hi lo a, a kisuak hi lo a, Pasian Jesu i itna, i upna hangin ah tapidaw a kisem hi. Topa minthang ta hen. Halleluiah. Hauhnopna hanga amau hong kithawi hi lo a, amau i neihsa nangawn nusia a Pasian tawh tonkhawm dingin ah amau hong kithawi hi. Amen. Tuni hih taka ka din theihna hong kipatna pen kei hang hi lo a, ka pa hang zong hi masa lo a, ka muh ngei loh tua ka pu ka pate i upna hangin ah tuzan hih taka a ding zo hing. Halleluiah. Topa minthang ta hen. Halleluiah. Tuni in ah na teelna khat pen mai kum tampi ciangin ah na muh nai loh na tu na tang khang nangawn in ah kei dan in ah mi mai-ah teci pang thei in ah Pasian thupha hong pia ta hen. A teel khial loh dingin ah Pasian thupha hong pia ta hen. Mantakin ah a teel thei dingin ah Pasian thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Khutbetna tawh tua thupha dawh ding hi hang, kipsak ding hi hang, upna tawh muak ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Tua panin ah amau hong kizom suk a, nunga bang Nahnuai khua kum 100 cin Covid le gam thu teng kawmkal a bawl sawm in ah, kei bang zong US tawh, Zangkong tawh, tua Nahnuai khua tawh amau Zoom tawh meeting bawl in ah kei bang pa thei zel kai ve. In ah ka neu lai ka tel thei lo e. Nahnuai khua mite tawh kimu le amau bangci dia khua khat dan a muak uh e maw, tua khit teh hong it uh. Ei pen Nahnuaite maw? Ken lah tua dan a thei lo ka neu lai a e. Ko pen Nahnuaite hi lo ci. Ei hang lah amau lah bangci dia, khuakhat dana hong it uh e maw. Ka theihtheih cianga aw ka pute phuat hi lo maw cinah. A tua ken ka theih ban loh hanginah a bul lamah pen, bangci dia khua a sat lakah a bul lamah a cian pen ko khang dan ahi ve maw. Tua cia kei bang zong speaker dinga zan khat hong kihel thei lecin nang zangin cinah lunggulh mahmah le ka kigin mahmah hanginah vanleng khawng le pai ding le mahmah lo ei cianga a mimal inah na kihel zo keng inah Nahnuai khua kum 100 cin pawi lai inah zong lungdam kohna na nei uh a, Taklam khua zong kum 100 cin kibawl inah, kibawl dan inah kei zong kihel zo keng tua takah zong maw. Inah ka ngaihsut cianginah Pasian a dinginah leitung i mudahna a thuakten pen ai kei leh na kim le pamah limtakinah en lecin leitung in mudah a, leitung tawh a kilem lote na en lecin Pasian i lamsakna, lamsanna tampitak nasiatakinah a ngah mite ang hi ding cih pen teci pang nuam ing. Amen. Hau kei ding cih masa hi lo maw. Hi tua, bangci dia sayin khawng a khih cianginah tua khua a neuno paninah Pasian nasem, Pasian ading kiphiakhia, Pasian in zat, Pasian nasem pen tam mahmah a za a phai ve. Khuabup a, a khuabup a zong mi pen a 10,000, 10,000 a om hi lo. A hiang yakhainong tawh en leng Pasian nasem pen tam mahmah hi ve. Topa minthang ta hen. Tua paninah tua bel tua ciang ci ninah tua kikal teng bel ken thei keng inah ka pa thu Lai Siangtho sungah i et cianginah Abraham, Isaac, Jakob i Pasian cinah Pasian pen kipaktak inah aman amah le amah a kimeiset cianginah kei pen Abraham, Isaac, Jakob Pasian hing cinah kimeiset den hi. Ei zong ei khang bekah Pasian um hi lo a, i pate khang bekah, i pute khangah tua dan tua dan Pasian um cih bek tawh khawlsak lo ding hi hang a, Pasian in na min lo ngiat a tua i Pasian hi ngei ci a a kipak theih nadingin ah Pasian thupha hong pia ta hen. Amen. Amen. Abraham, Isaac, Jakob kiteh dingin ah, bangci dia, teh maw, bangci dia, kikhai lo sam e maw, Abraham te tawh kiteh dingin ah, a gen hi keng. Ahi hangin ah ka thangahna le kong gen domna hi in ah, ka pa hun ciangin ah zong a tomin gen leng. Tena, siapa siaku nang zong a cihna mah bangin ah, i Zogam ah khanlawh nang piang ciangin ah ka pa in upna hang le Pasian i hehpihna hang bekin ah gupna ngah cih thu pen ka pu ahi Pu Hau Lian Kham tung panin ah a man hong sang thei in ah lawp mahmah. Tua panin ah a tomin gen leng Kawlpi ah pawlpi khat ah kihel a, amah lawp mahmah. Tua panin ah Pasian thu gen hi den. Bangci dia, i temaw seih khawng ah maw, gunkhawm khawng ah gen, a tuahna na gen, a muhna na gen, amah pen engineer khat hi. Ahi hangin ah Pasian thu a diakdiak in ah gupna thu a bangci dia gen nuam den e maw. Gen lo a om lo den, a kimuh khempeuh gen, gen, gen in ah, ken ka theih bandan ah tua pawlpi a kihel kawm a, amah pen makai khawng zong hi in ah, khangno khawng makai zong hi, upa zong hi cih dan in ah, a pau in kawm mah in ah tua pawlpi in ah warning pia, na pia hi ka pa pen. Nang pen Halleluiah cih zang lua teh. Tua khit teh gupna thu bekbek, upna hang bek le Pasian a itna hangin ah, Pasian i dikna hangin ah gupna ngah cih bek thu gen lua teh. Bangteng hiam khat chet sawm le cih khawng ai tam maw khat tawh warning kipia, kipia, kipia in ah, a tawpna ciangin ah ni khat nekkhawm om ni, nipi khat ah theikhol vet lo. Kei piang nai lo, kei tungah zong piang nai lo, ka ute thum maw, ahih kei leh nih maw khat piang pan in teh. Kua pawlpi tua lai-ah tua ci-a a cellphone ah ahih kei leh hoih lohna thu gen hi lo a, teci ei ciangin ah teci kong panna hi. Bawlkhia a. Tua panin amah zong, tua teng hi ei ci in ah, a bek a teci bek ken thei keng in ah, tua gen khit ciang a, la khat sa a, tua la sak kawm a biakinn panin ah paikhia hi. Tua la pen, ka sasa ding hi, ka gengen ding cih pen, ငါ့ဝတ္ထုဖြစ်ပေ၊ ငါ့သီချင်းလေ။ Mite in bangzah ta in ah hong simmawh ta leh, mite in bangzah ta in ah hih thu cimtahhuai lua a cih hangin ah ken ka sih dong ka gengen ding hi cih la sa in ah biakinn pan pusuak hi. Amen. Amen. Aman tang khatna sa, tang nihna maw, tang thumna maw ciangin ah mipi in sakpih ziahziah hi ci. Amah zong khitui luang sa. Mihing lam pan hi leh na sa mahmah sa in ah, dah mahmah sa in ah, tua la sa kawm in ah biakinn sung pan pusuak khia hi. Tua thu ka ngaihsut sial a zong upna tawh Pasian adingin ah simmawh thuak, mi i nial a thuak, mi i notkhiat a thuak ka pa hangin ah lungdam ka ko mahmah hi. Ka kipak mahmah hi. Halleluiah. Halleluiah. Tun ei pen mi khempeuh tawh kilem nuam. Leitunga vai khempeuh tawh ei kilem nuam. Hong kipampaih ding ut lo. Hong kinial ding ut lo. Mi khempeuh in hong welcome ding deih. Tua na ut leh bel Pasian tawh tonkhop theih ding pen hong lem nawn lo ding hi. Amen. Tua ka cih ciangin ah Pasian thu um lo mite tawh kithuah lo ding cih masakna zong hi tuan lo hi. Ken zong Kawl lawm thu um lo lawm tampi tak nei. A tua hi lian lo in ah, mimal ka cihna hi lo in ah, leitung thu tawh ei pen a kipumkhat thei ding hi lo a, Pasian tawh bek a tonkhawm den dingte hi hang. Halleluiah. Pasian tawh bek a kithutuak den dingte hi hang. Halleluiah. Topa minthang ta hen. Khutbetna tawh Pasian phat ziahziah ni. Amen. Amen. Halleluiah. Tua ahih manin ah, dena kong lak dan in ah, khat tawh i tonkhop nop leh hih lam pen i khah bangci dia, i nusiat ding. Hih lam tawh i kithuah sawm leh, i tonkhop sawm leh, hua lam bel i nungngat ding, i nusiat ding. Amen. Halleluiah. Tuni in ah, ei pau in koi ci hiam thei kha ni. Piatpiat tata maw. Koi dan kigen hiam thei lo. Piatpiat tata mah ci lel ni mate. Piatpiat tata in ah khensatna nei ding hi a. Amen. Aw, hih thu ka ngaih ciang, hih tuzan ka ngaihsut ciang kei leitung tawh kei na kilem kei veng e. Tuzan a thakin ah khensatna nei ning ci-in ah ki-ap ding hi hang. Halleluiah. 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 Topa'n minthang ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Kisialna ahih kei leh bangci dia, kicuana hi lo in ah, ka pute hun, tua tawh khawl lo in ah ka pa hun, tua tawh khawl lo in ah kei hun ciang zong Pasian in amah tawh tonkhop theih ding a khuan ye chance hong pia leuleu hi. Amen. Pasian hehpihna tawh zan ni a kong gen mah bangin ah, kum 8 kum 9 panin ah guitar tum thei, kum 13, kum 14, tua a tui rawt a gu cite, Christmas ziam ziah sau nem yuri jare cita pawl ka phuah lai a pen kei kum 14 bek pha pan hi. Topa minthang ta hen. Amen. Tua panin ah ka gen theih zel, zan ni a zong ka gen dan in ah, leitungah minthang mahmah kei zong ut kai ve. Minthang lel ding, sum zong zong zo lel ding, mi in zong pakta lel ding, a ut lo kuamah om lo hi. Ahi hangin ah, zing ciang bangin ah Zangkong ah paisuk dingin ah la khum ding ka cih laitakin ah, tua zan ka lawmte li tawh Kawl sitsit, kei Pasian hehpihna tawh kei tungtawn panin ah, a kikhel a piangthak ka lawmte Kawl. Amau pen nuntakna sungah Pasian um sam, ahi hangin ah zu khawng dawn kik, biakinn tung nawn lo. Tua pan ah ken va sam zel, zol zel, genpih zel in ah tua pan hong tung kik zel. Tua dan tawh hi in ah, tua zan ah zong ka pa in ah amau hanthotna le counseling dan a neih laitak maw hi in ah. Tua a gen ah ken pen Pasian hehpihna tawh bangci dia, kisialna hi kei in ah Pasian kepna le Pasian thupha, zu a cih khawng, မူးယစ်ဆေးဝါး cih khawng tu dong a ciah ba zong ciam ngei lo kai ve. Tua ciah ken kei a ding pen, aw ka pa in amau gen hi, kei tawh kisai lo ci-a kei ken koih lel e. Amau, ka lawmte a ding ka pa in thu ngilhsak ei ci-in ah ken zong thu ngetsak kei in ah, amau zong itna tawh a gei pan a ompih kei. Ahi hang ka pa in hong gen to, hong gen to in ah, ei thu um mite pen i singlamteh puaciat ding hi hang cih tawh hong gen. Hong gen ciangin ah ka lungtang sungah hong puak lian. Tua leh kei a ding ka singlamteh bang hi ding hiam cih tua zan a ngaihsun ing. Amen. Tua masiah pen leitungah ka minthan theihtheih dingah hanciam sawm. A minthangsa ai kei leh music lamah a siam Sia Ci Sam Maung cita pawl in zong ka la phuah khawng a ngaih uh cianga pak ng pak ta lua. Inah amau bangci dia minthang ci mai leh minthang thei ding hi. Minthang thei ding hi teh hanciam in. Ci ei cia ei ve lawp luai ta. Experience tampi tak a nei, tampi takin thangpia leh bangci dia pawlkhat bang ngaklah kei maw, hih mengmeng in. Cinah kei zong lawp lua. A hiang tua zanah Pasian inah teel ding lampi nih ng laka. Ka ta aw, na siamna, na pilna, na hih theihna khempeuh zong kong piak hi lo hiam? Amen. Tua hi cianginah tua na la phuah theihna, na la sak theihnate tawh kei a dinginah nang sem nuam lo na hiam? Khangno tampi tak kei kiangah ng pai, ng zuat kik theih nadinginah, ng ciah kik theih nadinginah na late zang nuam lo ding na hiam cih daninah ka lungtang sungah Pasian hopihna ka ngah cianginah ka lawmte zong phawk nawn lo. Conference pi zong hi kei, bawmpi tom tawh, inn om puan tawh hi ziau lel inah, ko ka lawm teng li le nga tawh ka pa in thu ngetsak laitak hi lel, pawi zong hi tuan lo. A hiang tua laitak Pasian hopihna ka ngah cianginah thuak zo nawn lo a, khitui tawh Pasian mai-ah ka ki-ap hi. Topa minthang ta hen. Halleluiah, halleluiah. A man cianga ka pa in zong kei kap kei kei cianga bang dinga ki-ap ci bel thei lo. A hiang a man ka khut, a khut pen ka lu tungah nga inah thupha ng pia. A man cianga ken ka khitui nul kawmsa inah, Pa aw, tuni a kipaninah ka khantawn Pasian phatna la bek sa ding hi ci-a khensatna na gen hi. Amen. Amen. Halleluiah. Ka lawmten hai ng sa mahmah hi ve. Leitung in hai ng sa mahmah hi ve. Na nuntakna sungah Pasian hanginah leitung in khatvei zong hai ng sa nai kei leh ngaihsut huai hi. Amen. A zakim thei ding na Pasian thupha ng pia ta hen. Khatvei ng gen nuam lai ing. Pasian min hanginah, Pasian a dinginah leitung in a tawm pen khatvei bekbek hai ng sak nai kei leh tuzan ngaihsun pha ding hi hang. Amen. Lai Siangtho khat sim ding hi hang. I theihsa zong hi in cin. Korin nihna a lian 5 a neu 13 ah, mihai ka hih uh leh zong Pasian minthan nading hi a, mipil ka hih uh leh zong note phattuam nading mah hi veve hi. Amen. Halleluiah. Hehpihna tawh ka nung pan zui vo leh, mihai ka hih leh Pasian minthan nading hi. Amen. Pasian minthan nading ahih leh mihai ng kici zonginah kipaktakinah om lel ding hi hang. Halleluiah. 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 Khatvei bang Monywa ah ka lawmte, lasa minthangte, Dajian ah la sa dinga ng pai. Tua hun lai-a sum in manpha mahmah lai ve maw. Ni thum sunga teng 200, 300 ngah a, amau la sa ziahziah. Kei pen ka pa pawlpi ah khangno 50, 60 bang makai inah, hawlu khat tawh, guitar khat tawh, ni sa mahmah khawl kai lianga ken la thakte hilh, khangnote om, zan cianga amau tunna hotel ah kei va hawh inah, na khawng ne khawm, kiho khawm inah. Tua pana ka lawmte khat in gen ahi ve. Nang hai mahmah na hi ve. Tuni-a a sate en lecin, hua, hua bang, hua bang hawh ci gen inah. Amau bang zong sa thei khol lo. Zong a minthang lua zong hi lo. Ahi hang tua ni thum sungah bangzah ngahsa na hiam ci ang gen kei ve. Kei zong nui inah thei mai ing. Ni-a yura, ni-a ara ci ahi ve. Pasian min tawh i hai sial, hai in kisisial inah Pasian min phat ahi hang. Amen. Halleluiah. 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 Topa min phat ziahziah ni. Halleluiah. Amen. Tua dan pen tuak ngei mun lua kai ve. Tua paninah kum 2000 panin a la khawng bawl inah, nidang bel ka gen ngei om inah, tua pen gen ngei pakpak khol lo inah, Ahi hang tua nunga Singapore ah zong gen ing inah, tuzan zong tua tawm nu khat gen nuam ing. Lai Siangtho tampi bel sim nawn kei ning inah, Daniel te, a lawmte, Pasian a neu lai uh a hong teel uh a, a hat lai uh a, a lungsim tha a khauh lai uh a bek a Pasian a teel hi lo a, a kum tam mahmah ciang zong Pasian mah na teel veve lai uh ahi ve. Halleluiah. Daniel bang pen la hong thohsak nuam ung. Khui thum, sai ceuceu ni, ahih kei leh tua dan tua dan, ken nuihsan lel inah, ken tua dan lunglut keng, ken tua sak sawm lo ci lel inah, tampi takin deihsakna tawh, itna tawh zong huh sawm, hihsak sawm inah, tua pen ken nial zel inah, a sawt cianga kei ka hih leh, bangci hong kimu khawm e maw? Aw, Pasian la bek sa hi, leitung la sa lo ci inah, tua tawh hong kimu khawm ahih cianga kum tampi sung bangci dia kuaman sam nawn lo maw? Inah i omdan zong nuam ta e maw? Ei tawh hong kimu khawm ta ahih cianga, i tua pan inah i mun dangah ka gen ngei phat loh ka tuah kha khat. 2008 cianga Nargis huihpi nunna Kawlgamah kithuak a, mi tampi tak kisi inah, in huhna kisam ahih ciangin ah IC ten, IC band ten huhna piak theih nadingin ah amau charity show dan hong bawl uh a. Tua panin ah tua ma kum 3 kum 4 sung pen IC band ah la sa den ahi Kuli Phiu in ah show sa nawn lo in ah album bek bawl cih hun khat om ahi ve. A thei zong om ni uh cin ah, kum 3 kum 4 sung bang aman sa lo maw. Amau i kikal ah lungsim kituah loh pawlkhat om in ah, in tua panin ah aman sa lo, sa lo in ah Nargis hong pian ciangah aman zong mite huh theihna ci in ah a kizot ciangin ah aman IC tawh la sa kik, 2008 ah la sa kik in ah mi pen tam lua. A tua khit ciang amau zong kikum kik, kinih kik in ah, kizawn kik uh in ah, a tomin gen leng IC tawh amah show sa kik ding cih tua pen thu hong piang kik. In ah tua kipat ni a masa penpen a sak kik ding show pen Kawlgam ah Zangkong ah Myosin Cun cihna ah kibawl sawm ta hi ve. Tua ciang Kum Yo Ji in ah lambat pawlkhat kei hong pi, lambat nih hong pia in ah, Kuli Phiu la a sak kik ding a masa pen hi. Tua ciang nang zong pai in, ngen in ci a maw, a pi in pai in ci. Tua ciang ahi ve, kong pai ding bel tisa kei hiang in ah la leng ahi ve ci, tua lambat nih la in ah. In ka lawm Mungpi, keyboard tum Mungpi tawh ko tua studio khawng a na sem le, tua ni ah bom i tom tawh, kherap nya phanat tawh, tua cawpoi tawh pai in ah, Mungpi in zong en nuam veng aw, Li Phiu a sak ci lai ciangin ah ci. Ahi ve, tua le en leng ahi ve ci in ah pai. Kigelh khol loh sa pi a, lambat ngai in ah hiang pai ding pai lo in teicha lo in ah, a nitak ciang a kikum tawm in ah pai ni ci pai. Pai, a nidang a bel stage gei khawng pan a en e maw. A hiang tuni bel a nuai pan en ngiat ding. Bangci dia, a dang preitate tawh kibang in ah en ding ci in ah pai in ah. Ka pai uh leh amah Myosin Cun a lutna ah kidal phot in ah, nai bang tua zah ciangin ah kihong ding ci in ah. Kingak, kingak in ah. A kihon lian ciang a mi honpi pen kitai ziahziah. Mi pen a tul bangzah phei ding hiam kithei lo, tai ziahziah in ah. Ko zong lut phei. Ka lut phei leh mi tam lua ahih ciangin a nungah khat in ah ka khedap siksak in ah ka khedap kitat lian se. Ka ngiat phanat pen kitat lian. Ei ci. Tua ciangin a kim le pam en in ah Mungpi ka khedap kitat ta vaw ci. Ah, hi maw sese ci. Tua pan a thu um pawlkhat zong om ahih ciangin a, kei hong mu, hong thei, hong thei ahih ciangin a, ah, Ko Sangpi ci hong noset ke. Kei la khe ta ngam lo, noset kik ke in ah. Pai leng pen lem nawn lo ding maw, ngiat phanat ahih ciangin a. Tua ciang Mungpi kiang, Mungpi khedap sai va zong ni uh ci. A tua Myosin Cun a bel phanat sai om vet lo e maw. Ei, amah zong va zong pong mawk. A den ciang om kei vaw ci. Tua le la ciah ni ei ka ci le amah ut lo. Ah, hih ciang tung khin amah zong a masa pen a sa ding ahih ciangin ah, en ni tu tung bel ci. Tua ciang, i tua le bel i sisin laih ni in ah, a nuai pan en nawn kei ni in ah, a tungah lawmte, amau bangci dia, YC in ah set khawng, set phuai pen amau YC a sang naupangte khawng sang zang ahih ciang maw. Tuate kiang khedap a val om thei ding vaw, tuate kan ni in ah, tua na khat ni ci in ah, tua a nungah kot phei in ah, phone khawng sam in ah, Ko Ko Lun te khawng, tua thuneite khawng sam in ah, kong hon dih vo ci a, tua hong hong in ah, sin a kah to. Tua pan a ka dot leh, Bilbel ah khatap Converse khat pen kei tawh a kituak lian khat om dia lai ve. Kilawm zezen. Tua bul a ci khatap lui bang nawh pai mahmah ina. Tua pan bom hi tom tawh Jawboi tawh tua Converse tawh lawp luai ta. Ta en. Ta speaker kawm pana en kai ve. A tua ding mahmah zong sa lo en ba en kai. En bang ci dia. Mi tampi tang a lamet ai cia maw. Leiphiu in sa kik cia. A tua le Leiphiu in a sak kawma ahi cia a ngat le speaker kawma kei mu e. Mu ci cia dina. Ha, ai, me, me, la, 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 ci. Ama ang pai ina, speaker kawm pana, ka liang pana, kai lian. Kitang thei nawn vel, ama la hat ta buangin. Ang pai o ci, a sen mai ang paipih lian. Tua dana, bang ci dia, phone khawng le Facebook khawng pen tuni le 8 khawng in maw, min kizang lo nai lo ei cianga. Hi kei level, om zihziah kei thei ding ai ve. Pai ina. A la sak pen a nge, ko ngen la sak laitak ina. A nunga, UG te, ko wine te, ulip amau harmony a sa kei ina. Tua pen kei cia kawi sa ina, ng sa sak zel. Mai khawng ng pe kei e. Kei zong sa kha maw, sa kha lo maw tong thei nawn lo. Ka ngaihsutna, tapi lo ten mu le bel ma man lian i nge kei bel. Khan tawna ka gengen tu zan man tai ngei ci. Tua mai zum la ut bel lo e maw. Ai a la, a man ang kai kai, a la man dong. Tua a man lian le. Kei la, la sa ding dana kithawi hi vet lo, bom bi tom tawh. Converse tawh, Jawboi tawh hi lai e maw. Tua pana, la khat a man in amau a kikup laitak kei nawh tai mahmah. Ng sap theih nawn lo ding mun dong tai e kei. Ng muh zawh nawn lo ding mun dong kei tai khia ina. Ai ang, tua zan inn ka tun ciang. Kum tampi sung ka nusiatsa, zong ka mangngilh zawhsa, ka zawhsa thu khat hi ka cih pen, tua zan buai kik kai ve. Kei zong amau tawh a leng ziahziah thei ding hi mawk lo maw. Ken zong hih ziahziah leng amau tawh, bangci amau zong ngit mahmah lel le maw. Ina a sak kawm bang, kum yu ci ma, ha, bulu yau la le ci e. Kei bang, tung vat kei kei cianga. A tumten zong nuihsan kei ina, amau welcome mahmah lel le. Leitung in welcome mahmah thei ding hi. Ei hang ina Pasian mah teel teitei ding hi a. Halleluiah. Halleluiah. Tua kong gen ciang kisialna kicuana hi lo a, khangno tampi tak adingin Pasian hopihna ngah ding ci ka tel hi. Amen. Leitung in hong it mahmah ding, leitung in hong samden ding, leitung in hong welcome mahmah ding hi. Ei hang ina Pasian tawh bek tonkhawm den ding hi a. Tua dan tonkhawm thei ding ina Pasian thupha hong pia ta hen. Topa minthang ta hen. Tua zan i mu thei lo. Aw, kei zong a ut hi leng IC khawngah a sa thei ding maimai hi lo kai maw. Ahi hang tua a kipan ina pai vet lo cih bel theisam, khatvei khawng ka pai lel theisam khangin maw, khatvei nihvei ka pai ngei le, bangci dia kiphei ina i lumui a ka pai ci zong om sam hi ci. Ahi hang lunglut lianga ka upna a kisia liang dingin ah a tua dan mun na pai nawn lo kai ve. Amen. Halleluiah. Mi tampi takin ai kei leh FM khawng in ah zong bangci amau i pawi thupi ciang phei ai ve. Ken nial kei pai lo. Bang hiam cih leh ei zong mihing i ciangin ah i utna khat zong om thei ai ve. Ei a hua lam zui leng hih lam kipai thei nawn lo a, hih lam tot sawm leng hih lam kipai thei nawn lo ahih manin ah Pasian mah teel den ding hi hang. Topa minthang ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Kei zong minthanna khangno khat ka hih manin ah sum tampi tak a zong zo zong ut mah ing. Mi in khut kibeng ziazia a slide mei lakah mi minthang khat zong suak nuam ngei mah ing. Ahi hangin ah Pasian hehpihna hang le Pasian i tha hong piakna hang bek mah tawh ka pute Pasian a teel mah bangin ah, ka pa in Pasian a teel mah bangin ah ken zong Pasian mah na teel ing. Halleluiah. Halleluiah. Tua hi ciangin ah tuzan ei le ei kidot dingah leitung in hong it maw, hong mudah? Amen. Leitung in haingsa maw, pilngsa? Amen. Tuzan tua siangtakin ah khensatsa in ah ciah ding hi hang. Amen. Amen. I sat leh sa vet ding. I vot leh zong vot vet ding. I vom leh zong a vom lam teel vet ding. A kang lam i teel leh zong a kang vet ding. Halleluiah. Amen. Tuzan nih teel khawm thei lo ding hi hang. Amen. Khat lian teel ding hi hang. I gei-ate kiangah nuihsan sa in ah, na giging o maw, khat lian teel thei ding hi hang ei, na ci o. Amen. Amen. To nih na na sep sawm leh lem lo ding a, lampi a kibang lo nih na paikhop nop leh hong piang thei lo ding a, a man le a khial a nih a na teel nop leh lem lo ding hi. Pasian in tuni tak i vekin ah hopihna nasia takin ah nei khin hi cih um ngiat ding. Amen. Amen. Pawlkhatte upna tawh hong pulak nuam ing ei, khangnote diakdiak a sawt lo in ah Pasian tawh leitung teel theihna chance pawlkhat a ngah mi pawlkhat om thei inteh. Ahi hang tua hun sial in ah tuni tak na zakkhak Pasian kammal lungngai kik inla. Amen. Kei nong enna tawh hih ken. Mi khat na paktatna tawh hih ken. Pasian kammal na ngah takpi leh teelkhial ngei lo ding hi teh. Amen. Amen. Topa minthang ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Bang hang hiam cih leh, den ah siapa in zong gen mah bangin ah, Khrih sungah i om leh mi thak kisuak thei a, a luina khempeuh aman Pasian in a thak hong suaksak thei Pasian hi. Halleluiah. Halleluiah. Tuzan mi lui nuntakna khempeuh i nusiat ni ding ci-in ah upna tawh ka pulak hi. Halleluiah. Khutbetna tawh kipsak ding hi hang. Amen. Amen. History ah en leng, na lianpi a semte amau i nuntakna en leng enhuai khol lo hi. Bang hang hiam cih leh amau nasia takin ah teelna, ahih kei leh supna na nei uh a, enhuai khol lo. Ahi hangin ah hun khat ciangin ah amau i teelna tungtawn panin ah, gentehna bang Abraham bang en leng a pakta mahmah hi ve. Upna tawh kisai hi leh Abraham hi lian. A tua pen koi pan kipan? Piancil a lian 12, a neu 1 pan 2 ah i theih mah bangin ah, den ah siapa in zong gen hi. Bang gen hiam cih leh, Pasian in ah samkhia ngiat ahi ve. Tuni tak na om ngeina mun panin ah Pasian hong sapkhiat leh a paikhia zo dingin ah Pasian thang pia ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Mi lui ngaihsutna panin ah paikhia ding hi hang. Halleluiah. Mi lui gamtatna panin ah paikhia ngiat ding hi hang. Halleluiah. Mi lui nuntakna panin ah paikhia ding hi hang. Halleluiah. I gei-ate kiangah gen ding hi hang. Mi lui nuntakna pan paikhia ni maw ci o. Halleluiah. Mi lui nuntakna nusia ding hi hang ei ci o. Halleluiah. Topa minthang ta hen. Khutbetna tawh Pasian phat ziazia ni. Amen. Topa in Abraham kiangah, na gam, na beh le na pa inn panin nang kong lah ding gamah pai in, ci lian ahi ve. Amen. A paikhiatna mun pen mun hoih lo pan, ahih kei leh a om huai lo mun pan hi lo a, na pa inn pan paikhia in ci. Tun na pa inn panin a paikhiat ding a hanthawn hi keng maw? Pasian kammal a tel thei ding a Pasian thupha hong pia hen. Amah ka tuzan a dingin ah Pasian i, bangci ding a hong gen ka thangahna ah, Revelation ah, a om huai mun zong hi thei ding ahi ve. Gentehna bang, kei bang leitung lasak ding pen mawhna zong hi tuan lo hi. Amen. Gamtat hoih lo zong hi tuan lo ahi ve maw? Ahi hang Pasian in kei a dingin ah hong khungsak lampi ka tel ciangin ah, tua pen tua teel lo a Pasian hong totsak lampi teel ka hi ve. Amen. Ka cih ciangin ah Pasian, Satan zong pen hong pai ciangin ah a lauhuai danpi, ahih kei leh, bangci dia a kilang a hong pai leh zong kiteel lo ding ahi ve maw? Kuamah in bel theihpipi a a hoih lo kiteel lo ding ahi ve. Gentehna bang khamtheih guihtheih, zu le sa cih dan tawh Pasian thu cih dan hi leh bel bangci dih a siangtaka kitel pai maw. Aw hih huai kei, hih pen Pasian thu hi ei. Ahi hangin ah kei tua dan in ah tampi tak Pasian nasem a minthang mahmah khat nangawn in gen ngei ve. 2012 dong khawng a limtak ngaihsut kik in, Pasian aw za khel lai tam maw, ci pongmawk ahi ve. Pasian aw za khel lai tam maw? Leitung la sa kik inla, minthang ziazia inla, Pasian na zong sem lecin ci pongmawk ahi ve. A tua na mang leng tuni Pasian na lamdang, Pasian vanglian a kimu thei pawlpi cih ngom ngei nawn lo ding ahi ve. Amen. A tel thei dingin ah Pasian thupha hong pia ta hen. Midang a dingin ah hih pen man thei ding ahi ve. Ahi hangin ah kei a dingin ah hong telsak a tuam ahih ciangin ah kei teel ding kei tavuan hi. Amen. Topa minthang ta hen. Halleluiah. Abraham, ka pa kiang pen kei bang hang a paikhia zenzen ding? Khat veivei ciang i theih loh kal a kilui man ahi ve. I Korin nihna sungah pa mah bangin ah a luina khempeuh i cih ciangin ah kilang taka a lui om a, kilang mel lo a a na lui khinkhian zong om ahi ve. Amen. Bang hiam cih leh, nung lam khawng a khat vei zong gen ngei in ah, Covid hi sungah inn khawng a bek ki-om maw? Hi in ah, shoes khawng pen gibulh khol lo e. Zoom ah tu leng zong a tungah koh, a nuai-ah bom i tom cih dan tawh maw? Khat ah bel kitamsap nawn lo maw? In koh tawh a kithawi siset. In kei bang gamdang a te khat, pawlpi khat in cial in a hilh kei in ah, khat vei ka phone sawi in ah a kiat ciah ka bom i tom pawl liat e. Paisa mahmah hi ve. Amau la nui, kei la nui. Kigen sam lo yang nui tek maw. Amau zong bel bangbang ci sam kei, nui hi au e. Kei zong la bangmah hi lo dan a koih kik in ah. Khat ah pen i bulh lo sawt ta e maw. Inn sung khawng ah, ko bang kha giat bang in, inn sungah pawlpi a media te nih khawng, khat le sound lam pana khat ci dan nih ken inn ah ompih ngiat in ah, kha giat sung Covid sungah pawlpi a sisin a khawl loh nading a ko hih ko le maw. In ah, a tua Covid man ciang a i to in ah, a manla a tawm a gen leng pawlpi kipat theih nading ciang tung ta. Tua ciang tua kipan in ah, in khat ah pen bulh ding hun tung kik ta maw. Tua ciang a, en in ah, bizu sungah ka koih khat ah Europe lam pana ka lei maw, ka ngah maw khat cian nawn kei in ah, hoih kengkang kei e maw, te kei in ah, hih khat ah a thak hi lo maw, ken bulh kha nai lo, pam a huai si e ci in ah, ken khat vei bulh in ah, tua ka la ka zaihna khat ah ken tua zang. Tua khat vei lian bulh. Hoih lua i khat ah ken bulh kha lo mangngilh den ci in ah, bulh sawm lua. Tua pan ah a mai nipi ciang a, nipi ni ah ngaihsun in ah, hih khat ah bulh ni ci, tua bulh. Ka pai leh ko kikhop kipat ma thungetna kinei in ah, ki-apna nei in ah, tua leh ka khe pen a dan man nawn lo e maw. A dan khat man nawn lo in ah, bang hai ta leh ci. Ta leh ka et leh khat ah bin nuihsan kei e. Tua ko Pasian hehpihna tawh volunteer zong a za bang om in ah, tua kipat ma thunget pen a za bang, ahih kei leh 70, 80 bang ki-um in ah thu ngen. A mai-ah zong mi pawlkhat om e maw. Ei bel tha ngah lua i cih leh na hi ci kei khat ah pen. Ei ci tua theih ciang a nen in ah ta ngam nawn lo. Tua pan a thunget man ciang a Zoom khan sungah nawhtai mahmah in ah, ko Sunday service leh service organizer ci a koih in ah, amau kisam teng khempeuh amau vaihawm in ah, tua organizer nih khawng om in ken khat sam. Ka khat ah pen hiah lem nawn kei ve aw, kibal kei in ah, bang ci dei a, inn lah gamla nai khat bang sawt ding ciah le. Aman phamawh kei, kei kiangah kaw a hoih mahmah om. Hong belhsak ning ci seisai ahi ve. Aman zong tuak ngei pahpah hiam thei lo. Biakinn ah tua kaw na om seisai ahi ve. Lem ding maw ci, a hoih lua sia, tua kaw tawh hi lecin bel. Tuni bel lo ma ama khan. Ci lian ahi ciang a ka khat ah pia, aman zong hi in ah. Tua ciang kipan dek ta hi ciang aman ka khut suang hong pia kik in ah. Sia aw, hih ciang na nen lecin, nai lang khawng na nen lecin hoih ding hi ci pongmawk e. Tua ciang bang nai lang ken koi ci let zaw ding. Ci tua pan a ken idea tho in ah, biakinn ah sabawi dom to in ah, tua sabawi tawh ne ne. Mister Bean mahmah bang kaikai ve. Tua nen in ah lungmuang taka naih lang khawng ciah ken leh kibal veve. Tua pan ah organizer dang khat sam in ah, ka khat ah hici vaw. Ken va lei ning ci lian in ah, mai ah shopping mall khat om ei ciang a, tua va lei. Khat a thak hoih mahmah, ka puansilh tawh zong kituak in ah, idea hoih mahmah ci, nang a kilawm ding a lei thei ci, ci nuam lua. Ta leh tua bulh in ah, tua service nih om ci leh khat hih. A khat a man kuan ciang a ka khe a dan man lo leuleu. Ka en, a den ciang ka en leh hih teng pen zan zihziah e. Covid sung khempeuh amau tua an na kep uh a khot lo khat a na hi ei ciang a, Kawlpau le taisui kici maw. A zan dektak lian a hoih mahmah laitak. A kisekuan a hoih mahmah laitak na hi in ah. Tua a hun nihna ciang lem nawn lo leuleu. Tua pan a bang phawk kha hiam cih, aw, ei zong bizu sungah koih kei in ah, te kei in ah, a hiang i theih loh kal a na lui man ahi ve. Amen. Nang zong biakinn khawng pai kawm mah, Pasian a phat dan mah na ngaihsut kawmkal mah in ah, na theih loh kal ah na na lui khak leh na lungtang nidang dan in ah phatna tawh kisai in ah thak nawn lo a, a lui lungtang tawh ngaihsutna tawh a phat kha i khak leh, tuzan in ah Pasian in a thak in ah thupha hong pia ding hi. Amen. Amen. La a lui i sak hang in ah lungtang thak tawh sa ding hi hang. Amen. Halleluiah. Halleluiah. I puan lui zong silh mah ding hi hang, ahi hang in ah i lungtang thak den ding hi. I upna thak den ding hi. Pasian teel den ding hi hang. Pasian min phat ziazia ni, khutbetna tawh. Halleluiah. Halleluiah. Tua manin ah tuzan tampi zong gen khin hi hang in ah, hehpihna tawh worship team te hong kah kik un la. Pasian hopihna ngah ciat dingin ah um ing. Amen. Na nuntakna sungah Pasian tawh kisai khatvei zong na teel ngei nai kei leh tuzan teel sin in. Amen. Na khantawn kua tawh tonkhawm cih tel mel lo a, hua lam tawh zui zel, hih lam tawh kithuah phei zel, hih lam lemtuak i cih in ah tonkhawm zel, tua tawh pen Pasian deihna tangtung zo lo ding hi. Amen. Tuzan siangtakin ah piatpiat tata in ah khensat ding hi hang. Leitung in mudah le zong awlmawh lo ding hi hang. Halleluiah. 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 Pasian ka teelna hangin ah hau pah lo hing. Nuah zong nuamsa pah lo hing. Lungneuna haksatna tampi tak tuak ing. I nopsak nading bek a Pasian a teel ziau hi kei, hi lo dingin ah, hi kei ni in ah, vantung dong i ngah ding thuphate ngaihsun kawma Pasian teel ding hi a. Halleluiah. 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 Zani a kong cih mah bangin ah zaknop si e tawh ciah leng pammaih huai mahmah ding hi. Tuzan khensatna tawh ciah ding hi hang. Teelna tawh ciah ding hi hang. Pasian tawh tonkhop ding teelsa in ah ciah ding hi hang. Halleluiah. Pasian phat ziazia ni, khutbetna tawh. Halleluiah. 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 Pasian phatna bek sa ding ci-a ka teel ciangin ah Pasian lungkim kei dingin ah thupha hong pia pah kei ding sa kai vekin. Ahi hang haksatna tuak kha veve. Sittelna tuak veve. Mun tampi ah ka gen mah bangin ah ei lawp lua la hong tho in ah, a man ciangah en pok ngiat in ah taxi zong sap zo lo. Bus tawh khuite puak kawikawi. Mun khatkhat ten hoih tuak kei, hih la pen hong la zo kei nung ci-in ah nial na thuak ing. Ka lawmte mawtaw hoih mahmah tuang kei. Ken mawtaw a kisia mahmah khat nawn pen lei lahla ka lei. Ka gen theih zel dan mah in ah khatvei bang kei tawh keyboard tum Mungpi tawh Myaukala lamah ka pai laitakin ah, kiho limtakin ah ka pai laitakin mawtaw hong ging ziahziah. Hong kici kei in ah, Ka en leh bang ci leh ka mawtaw en dih ve ka cih leh ka lawm Mungpi in ah en suk in ah na mawtaw pei om nawn lo pi ci e. Mawtaw hawl kawmsa mawtaw pei pen lengkhia. Zangkong lampi laizang ah mawtaw a kisia bek hi lo a mawtaw bei kilawnkhia a leinuai ah va tawm maizum taka lampi laizang ah nisat mahmah laitaka mawtaw pei thuak kik. Inn ka ciah ciang kisil kawmah awng ziazia kap ing. Topa, nang kong teel hih dan ka tuah ding maw? Ka cih ciangin ah tuzan Pasian i teel ciangin ah ken Pasian teel ka hih ciangin ah zing le thai ah a hau pa ding, nuamsa pa ding, Pasian in thupha hong pia ding, hong pia mah inteh, ahi hangin ah i tuahkhak bangbang a om zonga ei pen a tuah hanga a tuah dinga Pasian a teel hi lo a vantung donga ngaihsuna a teel dingte hi hang. Halleluiah. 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 Tun ka gen ciang i zak ciangin ah nuihzak huai, bangci na zak nop hi, ahi hangin ah ni tampi kisil kawma ka kap hun tampi tak om a, kuamah zak loh dinga lupna tungah ka kap ni, ka kap ni zan tam lo, tam mahmah hi, tawm lo hi. Ahi a, tua khaicite pen lei, khaici khat pen a po nadingin ah lei ah kiphot a sih kul hi. Amen. Hong kisia zihziah a khaici ama i a po ana om nana om nawn loin hong kitamkhia, hong kisia si, tua khit ciangin a huih mahmah singkung teng po pan hi. Amen. Amen. Ka pu ka paten a inn uh nusia a, a lo uh nusia a, a it mahmah uh a khua uh nusia a, Pasian min hang bekin ah hong lalkhia uh hi. Ka pa in Pasian min hang bekin ah, tua hangah ko pawlpite Halleluiah pawlpi ka cih uh pen a ci ziau hi lo, a baihlam ah ka cih zong hi lo. Tua Halleluiah cih theih nading ka pa in khitui tawh Pasian min hangin ah hawlkhiatna na thuak hi. Amen. Ahi hang ka pu kisik ngei lo, ka pa kisik ngei lo, kei zong cikmah hun ah kisik ngei lo hi. Halleluiah. Halleluiah. Na nuntakna sungah tuzan hih thu na zak ciangin ah, aw, kei zong ka khensat ding om hi lo maw? Aw, kei zong ka teel ding om hi lo maw? Kei leitung in khatvei zong mudah ngei lo pi. Leitung a ci khempeuh in, cihna khempeuh in kei hong it mahmah, ken zong lah it mahmah veng e. Tuni a kipanin ah leitung nate le leitung Pasian deih lohnate le kei kikhen nading ni hi ei ci-in ah khensat ding hi hang. Amen. Tuzan na khensatna pen hun khat ciang history hong suak ding a, na tu na ta in tuzan kei teci panna mah in ah hun khat ciang teci hong pang ding uh hi. Tua thupha ngah thei dingin ah Jesu min tawh ka kipsak hi. Jesu min tawh ka pulak hi. Jesu min tawh ka pulak hi. Khut beng ziahziah ni. Halleluiah. Halleluiah. Oh, rakashantaraba. Kha Siangtho in nasia takin ah na hong sem ding hi. Hong sem ta hi. Halleluiah. Kha Siangtho lawnna ngah lo in a ciah lo ding hi hang. Amen. Pasian tomsa in a ciah ding hi hang. Pasian teelsa in a ciah ding hi hang. Pasian tawh tonkhawmsa in a hih pana paikhia ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. I omna ciat panin ah dingto ding hi hang. Hong zuan kik ing, Topa na kiang. Minute tampi zang nawn lo ding i ciangin ah, hehpihna tawh a lem le a tawp dong om suak ding hi hang. Hong ngai ing, na mai-ah suan ding hoihna ka nei kei a, na i nei kei ka luan kik, tui lo na pe nai om khawm ing. Hong zuan kik ing, Topa na khe Amen. Ki-ap ding hi hang. Khensatna tawh sa ding hi hang. Na ki-apna la in a sa in. La khat a sa bek dan in a sa ken la. Ki-apna in a sa in. Khensatna tawh sa in. Ngaihsutna tawh sa in. Telna tawh sa in. Oh.